Kua whakawhiwhia a Enoka rāua ko tana hoa wahine a Ataraita Ngātai o Ngāi Te Rangi me Ngāti Ranginui ki te tohu hapori mō ā rāua mahi i te rohe. He kāpara pukumahi a Enoka Ngātai, e 78 ngā tau, rāua ko tana hoa a Ataraita Ngātai, e 77. Rather humbled, humbled because I'm not sure who who did the nomination, the Blimmin things, I'm sure they deserve it more than we do. Ka whakaae au ināianei i te tīmatanga kāre au i tino rata atu ki te tohu nei, engari i te kōrero a taku hoa mō ngā, mō te hunga i whakapau i ā rātou kaha kia whiwhi māu i tēnei tohu, ā, Me tautoko ka tika. Kua tata ki te 60 tau a Enoka rāua ko Ataraita e mārena ana. Mō ngā tau 12 ko Enoka te heamana mō te Poari Kaitiaki o Tauranga Moana. Ā, he maha hoki ngā karahipi, pērā i te Turirangi Te Kani, nā rāua tahi ko Ataraita i hautū. Whai muri au i ngā tangata i awhi mai i ahau i roto i te poari. Roto ana hoki i te mahi o te moutere o Matakana. Tino mihi ana au ki a rātou. Rātou kē ngā mea e... E rātou te hōnore. Āe. E tika ai te kōrero, ehara taku toa i te toa takitahi, engari na te takitini kē. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.